башланды. Уруш башланнганда, зашла урушха кетдиле, харип атамы юч жашы. Мен атам бла, анам бла къартлыкъларымда, къоллары, аякълары тыннган заманда мен къалдым атам бла, анам бла. Мындан кётюрдюле, кетдиле. Солдатла кирдиле элге, юй сайын экишер, ючюшер солдат кётюрдюле, тебиретдиле. Андан атам зашладан келген письмоланы хурзунуна сугъуп тура эди, харип. Зашладан бирини письмосу хурзунунда, андан чыгъарды да: «Мени къайры элтесиз, къайры кётюресиз? Ма бу юч жаш да урушда къалгъандыла», — деп кёргюзтсе солдатлагъа, ала къолундан тартып алып, зыртып, аякъ тюпге атдыла. «Сени зашларынг мында кюнню жанын кёргюзтелле, урушдалла», — деди да. Эси да агъачда, агъачдалла сени зашларынг, деди. Сора мен а тургъан письмону энтда къолума алайым деп былай узатсам, мени къолуму да ары тутуп, аякъ тюпге малтап, былай-былай этди. Кетерди. Алгъа къоймады зыртылгъанын да. Сора къалгъан письмоларына поездде къарасакъ, Мухаммед бла Осман бла Хажимуратныкъы турады, Мухаммедники тюшгенди да, аны зыртдыла да атдыла, харип. Сора мындан тюшдюк. Тюшдюк да, харип. Атам бла анам къолумда къалдыла. Къарадым, къараялгъанымча, мени да сабий заманым. Алгъан затчыкъларыбызны да поездге миндиргенден сора да, поездчула бир къашыкъ картошубузну да, бир сойгъан мыллыгыбызны да, аланы да поездчула алдыла да къойдула. Мындан тюшюп айланып алайыкъ десе а, айланыргъа адам жокъ. Зор, ыз билген адамым жокъ. Атам, анамы тюгеннген заманы. Мен не зат эталлыкъма, харип. Поезд да мындан бир поездге, вагоннга миндирдиле. Вагонда ненча семья болдукъ. Табакъсауланы Ахмат семьясы бла, Таукелланы Ахия семьясы бла, биз семьябыз бла, Муртазланы Наржан къызы бла, эки кёнделенчи семья. Ол кёнделенчиледен бири ауруп эди. Аны къатыны къарт къатын, харип, къойнуна да былай кебинликчигин сугъуп, ол кишиси ауруп, ёлюп, кийизге чулгъап, былай артха билинмесин деп, алай салынып тура. Сора бир жерде тохтагъан жерде аны табып алып, кийимлери эсинде ёлген кишини билеклеринден тартып, кийимлеринден тартып, ма былай носилка сюйрегенлей сюйреп алып кетдиле ол ёлгенни поезддан. Сора Табакъсауланы Ахмат а ауруп келе эди ауруудан. Аны къатыны Фатимат бизни жууугъубуз болады, харип. Аны да алгъа тебирегенлеринде, ол больной тюйюл, ол сумасшедший, ол больной тюйюл. Мындан Тюркистаннга жетдирген эди ол аны. Ха, поездде баргъаныбыздан алай. Поездден тюшюрдюле энди. Тюшюргенде ол алгъан картошубуз да поездде къалды. Поездчулада. Картошубуз да къалды. Сора ары тюшгенден сора былай хар ким бирер жерге чончдукъ, вагондан тюшген жерде хар ким вагонланы къатларында чончдукъ болдукъ. Сора колхозладан, анда колхоз кёп эди. Колхозладан арбала келдиле, арбалагъа бёлдюле, салдыла. Кимибиз Тюркистан колхозгъа тюшдюк, кимибиз Бирлик колхозгъа тюшдюк, кимибиз Ортакъ колхозгъа тюшдюк, Къаратыкъ колхозгъа да тюшдюк. Буругъуннга да тюшдюле, да тюшдюле. Ма алай-алай Кушата, Буругъун, ала бизден узагъыракъ жол эди. Машина бла жетишген болур, сарла жюрюген жол тюйюл эди аланы. А биз а алай колхозлагъа бёлюндюк да, Ленин колхозгъа, Тюркистан колхозгъа, Бирлик колхозгъа, Иттихат колхозгъа, Къаратыкъ колхозгъа. Ма анда колхозла кёп эдиле. Тюшдюк да, мындан баргъан жылыбызда Мамукъда ишледим. Сора айта барамамы? Мындан кёчгенден сора ары немеге, Мамукъгъа, Тюркюстан колхозгъа тюшдюк. Сора анда Мамукъгъа, Тюркюстан колхозгъа тюшгенле, Мамукъгъа сюрдюле, ишлетдиле, жаз башына, бир заманда. Урлукъ салына эди, мамукъну урлугъу. Андан сора колхозда мен мындан баргъан жылда ишлегенме, андан сора ишлемегенме. Немеде ишлегенме, больницада. Чыкъды. Приказ чыкъды да, сора хар ким кесин къурады. Алгъаракъдан айтдыла да, малларын да сатдыла. Кеслерин да къурадыла. Бери мал келтирирге сюйген келтирди. Биз да бир ийнек келтирген эдик андан бери. Огъай, келип къалмагъанбыз. Артдан, артдан, артдан а келгендиле. Саулай городда жашагъанла хазна келген да этмеген элле. Артдан келген элле. Анда бир ёзбекге, къазакъгъа баргъан адамладан тогъуз-он къыз къалгъан эди харип анда, ала да. Ансы юй жашауладан адам къалмагъанды. Юй жашауладан адам къалмагъанды.